ar pincé. Brud deus ar baganis da veza preizerien. Da lavare deo tud hag a lake ar bagou hag a listri, da zon da deri war a reier e kreiz an noz, pa veze gwal amzer. Penaos e re an o labour. Staga e letter nous kerniel ervior, a la kadanezi davon na da zon war ar vri. Pe c'hwez a tan en er bern kennet. Ar bagou hag ar vartolodet a yo avon da gol, en ur vellet ar goulou, a grede e yo a erpors goudor, hag e teuen da bansea. A beach neuze gad ar baganis, lairez an traoù hag an dut, la ha an ezo a vechou zo ken. Tangi malmanch, skrivanier bras bet o veva e maner a rest e plabennek, e ne savet pesroar e kaer di war ben ar vrutse, ar baganis e anno. Hag a dremen an istor anea e kerlouan, blavez 1501 a pev ar ugen, pa oa bet en banet or drennas ar mor gant kolber. Ni neme kaochou sod marvad, a brut fall d'ar baganis. D'ar verj eo bet tud or bro, saveterien a neke laherien. Na pedde na pedbag a zo bet saveteat ganto. Vro dangerus eo, reier a kerek forspegemen, mordi ez alies. Preiza a pincea neke d'ar memestra, paur o ar vro, dister an douar, gwezen e bet kouls lavaret, ar bau rentes. Setu pa de e pince d'an naout, pince koad, pince guin, pe pince oranges, piou a vije beso da valar da jomergear. A bear d'an naout, an inni a bake entreus da genta e oa dea. Per variken a vin, lezen ar mor oa. Lezen savet gad an aotrou doue e vi reie loden d'ar pagant paour. A lezen ar roueta? Ha, e as da roue ober lezen lou, e rer ouz an tan hag e gov ouz an daol. Ani ar baganis o frit a lau? Mer a binse a zo bet vro. Hag blavechou diveza an dud de chonj a tao eus ar brier e brignogan. Lest karga, pev ar ugen met irder, o ton deus rouan hag o vant an Algérie. Eiz bio ha yo e bours o ken, e mis du 1903 an oa. A lairet an trao e pa d'an oz. Ar Valerio, lest italian, blavez 1906 a da ugen e Pontusval, deud gad ar vogidel. Dale bet e vi kemehet an trao ken evet. A vechou se e oa gwasso an trao pa de e korfou d'an naout, da skouer di war al lest kanadian a tabeskan e mis ebrel 1900 pevar a da ugen e pa d'ar brezel. An neor an ea a zo a tao e bek brignogan e kichen aout an tousigi.